beg, yuh know, 'cause yeah, nuh money. Yeah, don't argue with dem. But mi waan try help it. Mi a go sort out mi lawyer. Mi waan seh mi pay off one already. Mi waan more money, so mi haffi go beg. Mi cyaan mek dem ban mi. Yeah, guys, unu support Jabbas because dem have to come down. So please, unu support Jabbas. Unu support Jabbas, unu mek sure seh dem lion and dem things dem. And mi seh cancel, cancel Rosalie later. Yuh know, big up yuhself. It's a transition there, so too much, or too. Yeah. Alright. I don't give a fuck. Oh. Which other page yuh use? Mi nuh see it. I tell yuh. I tell yuh. Mi tell yuh seh, Shay, mi tell yuh, dawg. Dem a come with some likkle thing, bro. Everything is a prove to be lying, and dem come with something, something. But watch out, watch out, Shay. Dem nah go tap, yuh know, 'cause it's a money thing, yuh know, bro. 'Cause all a who deh a foreign and get pay fi views, yuh know, bro, and dem post and dem. So dem a nyam food off a it. So dem nah go tap, 'cause dem a nyam food off a it, Shay. Yuh see mi a seh? Right now, people a beg bare Cash App and PayPal inna group. Dem a send this, dem a send that, dem a send everything. Dem want Cash App and PayPal so too. And it's a money thing, man. It's a money dem a house, man. House a dem a chopper dem, yuh know, mi think. A mi a chopper. A chopper dem. Dem a chop yuh fuck. Right now, yuh suppose to can buy car when dem done. Big up every bloodclaat body, man. I'll GoFundMe, Ras. Probably I'll GoFundMe. Fund me, one a di time mi see dem send fi all yuh auntie. Hear mi, Jabbas have so much family, man. What a which auntie? Some so-called auntie weh name. What di woman name? Chat, what di woman name? Wagga, Wata. Mi nuh member di name, mi love. What's di name? Fata Jaw. What? Fata, dem send fi one Fata Jaw. One A which auntie mi a name so? Mi nuh know, dem send fi one so-called woman weh name Dat a who stepsister? Yuh stepsister, auntie, or yuh auntie, or who fi auntie, auntie, auntie. Stepsister, listen now, hold on. So when dem seh Guess a mi stepsister, so dat mean seh Guess father woulda fuck my mother then fi become my stepsister. Mi nuh know how it go. Oh, Guess a mi adopted sister. Guess a mi adopted sister. Guess a mi adopted sister, not stepsister. 'Cause mi tell yuh seh when dem a talk, mi just laugh after dem, bro. Dem too lie. It's di fake receipt fi mi. Dat tek di show. Di fake Australian, what dem seh? What dem seh, baby? Di medical report. Di medical report. Hold on, hold on, hold on. Weh yuh seh, mi go a court 2 week ago. Yeah, yuh go court 2 week ago. Bloodclaat fi what? Ticket. Mi nuh know. Traffic ticket or what? Yeah. Yuh know long mi nuh go, so-called auntie seh. Yuh know long mi nuh go inna one courthouse. Shay, I nah mek dem, anything dem bloodclaat seh, mi a work wid it. I nah mek dem no, I nah mek dem no smarter than I am. Right. And if mi go a court last week, last 2 week, anything, anything, anything unu seh yes. I nah mek unu no smarter than mi. So if mi go deh 2 week ago, anything unu bloodclaat seh, mi a work wid it. Oh. Damn wicked. I nah follow unu up and mi nah help unu mek no money no longer. Unu a do it off a unu fucking own. Mi nah come yah come cuss wid unu. Done, mi done wid unu. And mi done get my legal one ready. Mi done wid unu. Mi nuh chatting wid none a unu. So unu can gwaan gi mi 40 days and 40 night. I shall come here and beg 40 days and 40 night and nah pay none a unu no mind. Dem seh mi inna court today. I must see court inna mi bloodclaat bed. I must see court inna mi bed. And I don't business who waan come here go try case on TikTok. I don't care. And nobody cannot invite me or send call me. Oh. And mi nuh deh pon no argue wid none a dem. None a dem mi nuh deh pon no argue wid. No go, tek all a di clout unu want and go along wid it. Mi still deh yah. Mi still deh yah. No police nah look fi mi, mi nuh want it. No police nah look fi mi, mi nuh want it nowhere. A nuh community a look fi mi fi kill mi inna no parish. Mi good. Gwaan do weh unu do. We always see di outcome of everything what is taking place here. Unu gwaan do weh unu do. And gwaan do likkle more talking and seh some more things and post up some more something. Dat mi want unu fi do. Mi look stress. Let mi tell yuh, if mi even have no likkle stress, a tired stress, a waan sleep stress. Nothing weh unu come pon yah and seh cannot stress mi out. Guys, anything unu have, memba seh di lawyer waan pay for. Jabba, stop beg now. Everybody a beg. Everybody a use yuh fi clout. Everybody a use yuh fi beg. Everybody a use yuh fi mek money. Stop beg. Beg unu something, chat, please. Okay. Do. Do. Beg unu something, chat. Do. Everybody stop beg now. Beg. I nuh play no match.